Governu liuhusi Ministériu Defeza sosa karreta 10 ba F-FDTL ho totál orsamentu kuaze millaun 1, korresponde ba misaun Forsa Armada iha terrenu. Diretór Jerál Administrasaun Finansa Ministériu Defeza, Nuno Carvalho, informa ba jornalista sira iha Kuartél Jenerál Fatuhada, Dili, kuarta-feira, loron 13 fulan Abríl, tinan 2022. Agora, orsamentu ba iha projetu ida-ne'e hamutuk por volta de 1 milhão. Para depois ita bele halo daudaun korresponde ba nesesidades Forsas Armadas nian. I tinan ne'e mós ita sei tau nafatin, tuir nesesidades ne'ebé mak Forsas Armadas agora enfrenta, difikuldades boot mak sira ne'ebé mak sira iha ne'e maka transporte. Entaun transporte ne'e mós sai hanesan meiu ida para atu bele ajuda sira halo sira-nia misaun iha terrenu. I liuliu korresponde ba ita-nia terrenu atuál ne'ebé mak ita-nia rain iha. Entaun ita tenke hola transporte veíkulu status sira ne'ebé maka haree para atu ajuda hodi fasilita sira atu bele halo operasaun iha ita-nia rain. Iha fatin hanesan, Vise-Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Majór Jenerál Calixto dos Santos Coliati, afirma karreta 10 ho mini Icon ida mai husi projetu tinan 2021. Tuir planu, Ministériu Defeza sei sosa tan fasilidade transporte, hafoin teste kapasidade karreta sira atu perkorre uza ba foho sira, tanba kondisaun estrada ladún di'ak. Tantu karreta ne'e, ne'e projetu 2021 nian ne'e. Portantu, ne'e hola karreta 10, ho mini Icon ne'e ida. Agora, ida mini Icon ne'e, ida-ne'e hanesan referénsia ida lori mai para depois bele halo esperiénsia foho. Katak nia iha kapasidade ba atu perkorre sá ba iha foho sira-ne'e tanba ita-nia estrada sira ne'ebé ba foho ne'e, ne'e nia kondisaun ne'e la saida, ne'ebé Icon ne'ebé uluk ami uza ne'e boot, ne'ebé kompara ho ita-nia estradas ne'e iha tempu udan ne'e difisil tebetebes. Agora ho ida-ne'e maka buka haree took fali ida modelu foun, ida ne'ebé mini, para depois haree took bele halo esperiénsia sá ba foho. Se karik maka ida-ne'e adaptavel ho ita-nia terrenu, depois ida-ne'e maka Ministériu da Defeza sei hola hodi militár sira bele uza. Karreta hirak ne'e ho tipu klase pelotaun no klase seksaun nian, no sei konsentra hotu iha unidade apoiu servisu. Bainhira unidade operasionál sira presiza, sei halo rekerimentu ka rekizisaun hodi hetan despaxu ba operasaun karreta. Enkuantu na'in ba kompañia Timor Safari, Kenneth Lai esplika, karreta hirak ne'e hameno husi nasaun Tailándia, ho nia garansia tinan ida. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.